Keuadaan gobnyan teungoh sakét. Coba bagaimana mufassirin mentafsirkan kanzul lahuma. Peue geukheun bak aneuk lé Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, wahai anakku, jikalau nanti aku kembali kepada Allah, tolong kamu lihat di bawah tempat tidurku. Ini selama masih saya hidup, jangan coba-coba melihatnya." Göt, ayah. Watée ka meuninggai Luqmanul Hakim, teuingat lam saboh aneuk, lé sidroe aneuk. Uroe nyan na geukheun lé bapak bahwa bila gobnyan meuninggai, geuyue kalon barang nyan na di bawah teumpat éh. Geucok watée nyan. Lheueh geuseumiyueb ayah. Geucok, rupanya dua krek papeuen bri sapai sagai. Dua krek papan nyang besarnya bagai telapak tangan. Siap geucok. Kalon tulésan. Papeuen nyang peurtama meutuléh, "Ajibtu liman yu'minu bil qada wal qadar kaifa yata'ab." Heran saya, nyan kheun Luqmanul Hakim, kepada orang yang beriman dengan qada qadar, tapi dia masih susah. Susah. Ka memang qada qadar kiban nyang geuatô lé Allah, nyan keuh lagée hana peureulée susah. Ureuëng ulôn tuan dengan usaha ureuëng jeuet keu wakil bupati. Na susah, ha? Teuma na geubi bupati, nyan na geubi nyan. Ha, oh, tatuk nyan, tatuk nyan, biar masalah lom bunoe kali. Hai awak ngon beulangong keu meunang kring-kring. Tajép kupi cok peunai mangat. Tacok kupi lam warong, tateumok jih tapajoh jih mangat, buok han. Tacok saka tok tamok, ha mangat cit. Tacok saka, tacok ié kupi, taboh saka, langsong tajép na mangat, ha. Barô mangat, pasoe sendok u dalam, alang puta. Kring, kring, kring. Nyoe ka kring, kring, ka lazat kupi. Insya Allah, mulai singoh mungkin ka lazat kupi kembali. Insya Allah, meunyoe jadeh meunan, meunyoe han ukeue. Kiban. Ha, kupiôh keunan ilée. Dan meunan lé nanggroe deungon mandum nyoe, nanggroe Aceh Besar. Dari Lembah Seulawah sampai ke Burutai. Ka kembali kepada bunoe. Hadirin yang berbahagia. Bak siôn papeuen meutuléh, "Ajibtu liman yu'minu bil qada wal qadar kaifa yata'abu." Heran saya, heran saya, orang yang beriman kepada qada qadar, tapi dia masih susah. Qada qadar. Nyoe kadang na qada qadar pun susah. Nyang na geujok lé Allah, hak Allah. Bèk tu teuma rumoh tireh. Hai geupeugah ulôn, bah geupeugah lé Allah, jadeh bulu. Jadeh bulu. Hai geupeugah ulôn, bah geupeugah lé Allah. Geutanyoe na geujok hak Allah. Bèk lagèe ureueng ngon meuneuntèe sabe karu talét, cucoe bak hana pané that, meunyoe peureulèe na cucoe, ya meuneuntèe beukaem. Na keudroe, bacut-bacut. Ka, nyan siôn papeuen. Siôn papeuen teuk meutuléh, "Ajibtu liman yu'minu bil mauti kaifa yafrahu." Heran saya kepada orang yang beriman kepada mati, tapi dia masih takabur, masih muk, masih congkak. Meunyoe tameuiman keu maté, kon na taseumayang. Meunyoe tateupeue na maté, kon na payah tajak jamaah. Meunyoe ka tateupeue na maté, kon payah tajak haji. Meunyoe ka tateupeue na maté, kon jeuet kon beuleu dan seudeukah. Ka teupeue na maté kon bèk jeuet keu peunyakét. Bèk watèe maté geutanyoe jikheun lé ureueng, "Si pulan ka maté." Peue jisoe lé ureueng? "Alhamdulillah. Uroe kon teupreh-preh hana maté, barô uroe nyoe maté. Alhamdulillah." Jianggab geutanyoe peunyakét. Pakon keu alhamdulillah maté, kiban han kukheun teungku. Iték lôn cicém pungo habéh keu jih. Leumo lam uroe malam jak cok. Oh, kujak keunan jimat parang ikeue watèe. Leumo-leumo gob kupeulahra untuk kubloe bajèe aneuk uroe raya. Tapi uroe nyoe ka icue.